Soa falava Yesu ke viso le li faola e fatalo fatu li fapoponga le poloka lame. Hear my Lord, speak to me. Wa ule nei le atua feta lai mai. Upu fata wina le aso le upu lea. Why gossip is very dangerous. Why gossip is very dangerous. Isaiah matua leanga ia le mene nei le whaitatala. Ina mole mamu le fata o toi lua suru whai pasuma le iwa. Ufali ufalilo le uwhelua imi whea vevea. O lea wane e whaua iai ma le o whaamanga peona la ngutu. Ma nini no al tala tuspa ia. Awe te whaua ma le whaamanga le ngutu se itulo. Wingo al tala. Awe te whaua ma le tangata whaitatala. Whela ua itala. Ia pe whaaleanga tangata. Iwe. O le tangata whaitala po le koshipa. O le tangata le na te whelua ima whaali mea lilo. Upulilo. Ia po me winga vaivainga mani whaale tonu isi tangata. Isi fo tangata e le tauna la tau sile fiaina. O le ngai o inga la le tangata whaitatala. E ilanga kou po le intentional lona lotu. O la landa kou lea. To build himself up by making others look bad. Ioi. Kuso lai wa makamu fai e fai loa lo lele. E ala le fale anga ina o istangata. O amai lao le Yesu. Longa lua. O le tangata whaitatala. E ngaro sa ili au vaivainga. Wa ai fale kongu ma ngasala o istangata. Ioi. Ma wha mata ngā pe wha lumaina i lato. I luma le public. Ia o amai o le Yesu. Wha mata te le o whaia ma o whaia le mena. Le wha luma ma wha mata ngā i se usua tangata i luma le public. Le la ata o te o le luila tuspa ia. Ono le o onga le tua winga le mene. Ai sae le fia i le tua i le mene o le gossip. Why God hates gossip? Mua. It destroys people's reputations. O le whaitatala na te whaaleanga ina le tau le lei o istangata. Lona lua. Gossip destroy relationship. Na te whaaleanga ina mafutanga. Lona tolu. Gossip causes division. Na te whaatupuina whiwawai inga. O amai lao ele le Yesu. O le lui ate o e lui ate au. Whaalau loa le tala le lei. Ioi. Whaitatala i le tala le lei. Lona lua. Tau tala le lei istangata. Speak well of others. Ioi. Lona tolu. A ua le aia se tala le lei sau mai lo funga. Ta ua le melea. Ta au fitfile mo. Ono suafo Yesu. Amen.